እሺ ሰላም የቴክኢት ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሳምንቱ ጥሩ እንደነበር ተስፋ አደርጋለሁ። የዛሬው ቴክኢት ፖድካስት እንግዲህ ተጀምሯል። ይህ ሲዝን 2 ኤፒሶድ 3 ፖድካስታችን ነው። የዛሬው እንግዳችን እንግዲህ ክንፈሚካኤል ታሪኩ ነው። እዚህ አብዛኞቻችሁ ታውቁታላችሁ። እዚሁ ቴሌግራም ኮሚኒቲ ላይ አክቲቭ ስለሆነ እና ራሱን በማስተዋወቅ እንዲጀምርልን ላደረግ ነው። እሺ ክንፍሽ ጥሪያችንን አክብረ ስለመጣ በጣም ነው የማመሰግነው። ትንሽ አጠር ያለ ስለ አንተ ራስን ብታስተዋውቅልን እና ከዛ ቀስ እያልን እንቀጥላለን። ይሰማል? ይሰማል ነው። ኦኬ አክብራችሁ ስለጠራችሁኝም አመሰግናለሁ። እንዳላችሁት ስሜ ክንፈሚካኤል ነው። I'm a student and I do stuff like around web እና mobile ላይ and yeah that's what I can say እና like ጥያቄም ካላችሁ ያው you can ask me about anything and yeah that's pretty much a short introduction and in the meanwhile ጥያቄም ካላችሁ you can let me know. እሺ በኋላ ላይ የኪውኤንዲ የጥያቄና መልስ አይነት ነገር ስለሚኖር ጥያቄ ያላችሁን ክንፍሽን መጠየቅ የምትፈልጉት ነገር ካለ ማዘጋጀት ትችላላችሁ። የኔን አሁን ልቀጥልሽ እና ክንፍሽ እንዴት ነበር ከመጀመሪያውን ጀምርና እንዴት ነበር ሃይ ስኩል ምናምን እንዴት ነበር? የት ነው የተማርከው? እሱን ነገር ብትነግረን። ኦኬ ሶ ይሰማል ድምጼ አይቆራረጥማ? ይሰማል። ኦኬ ሶ ሃይ ስኩል የተማርኩት አክቹሊ ወልቂጤ ይባላል ካወቃችሁት፣ ወልቂጤ የሚባል ከተማ አለ and I just እዛ ነው I just grew up like almost like እስከ ሃይ ስኩል ታይም እዛ ነው እንትን ያልኩት እና ያ ኢቨን ላይክ ናት ሃይ ስኩል ከድሮም ጀምሮ እዛም ነበርኩ እና እዛ ነው ሬዝድ የተደረግኩት and ያ ዳስ እሱ ነው መሰለኝ ጥያቄው ላይክ ሃይ ስኩል የት እንደነበርኩ ነው። ሶ ማይ ስኩል ጆርኒ ስታርት ፍሮም ወልቂጤ and all the way to the campus here in Addis ማለት ነው። ኦኬ እንዴት ነበር እዛ ሃይ ስኩል ላይ ያለ ነበር ወደዚህ ፕሮግራሚንግ ጆርኒ ምናምን የገባኸው? ሃይ ስኩል ላይ ያለ እንዲህ ኤክስፖዠሩ ነበረ ለፕሮግራሚንግ አሁን ላለበት እንትን ያኔ ነበረ ነገር እንትን ብሎኛል ብለህ ታስባለህ ወይስ ከሃይ ስኩልም በፊት ነበር ጀማምሮ የነበረው? Okay, so to give a context, I'm not ድሮ like እንዳልከው በጣም የጌም ፋን ነበር። ጌም በጣም ነበር የምወደው ኤርሊ ላይክ 8ኛ ክላስ 7ኛ ክላስ እያለሁ ማለት ነው። and ከጌም የተነሳ ኢንፍሉዌንስ I get to connected with PC ኮምፒውተር ጋር ምናምን ነገር መገናኘት ጀመርኩ። then like at some point ደግሞ የሆነ I don't know at what point የሆነ ሰዓት ላይ በቃ ስለ more of ኢቲካል ሃኪንግ እንትን ውስጥ ገባው። ወደዛ ዓለም ውስጥ በጣም completely lost ሆንኩኝ and I guess this start like 9ኛ ክላስ 10ኛ ክላስ እያለሁ and I completely lost with the ethical hacking part and I just do like the basic stuff ምናምን ነገር I just የሆነ basic ኮንሴፕቶች ምናምን like reconnaissance like ሶሻል ኢንጂነሪንግ እና ይሄ ጋዘሪንግ ምናምን ነገር እሱ ነገር ቤዚክ የሆኑ ነገሮችን ካወቅኩ በኋላ at some point I got have to understand like some kind of malwares or viruses that's written from the source ከሶርስ የተጻፉ እና like try to modify it ምናምን ነገር like ከስክሪፕት ኪዲ to the scripትን like trying to modify that ምናምን ለማድረግ ስሞክር at that point I just exposed to C ለሲ ነበር exposed የሆንኩት እና C was like the low level solution for like malware and viruses. So yeah, C was like my first language and I've learned that እሱ ደግሞ የተፈጠረው I guess it was around 11ኛ class or something like that. I don't quite remember. C እንደዛ ሰዓት አካባቢ ነው
and yeah ከሲ ከገባ በኋላ I just enjoyed C እና and I just moved to C++ ዋስኒ በሚለው ሄድኩኝ and yeah C and C++ was my first language. Then ከገባ በኋላ I just rolled back to ethical hacking and I just did only some basic stuff like trying to like if you know like የሆነ like fully served የሆነ phishing attack like ለማድረግ የሆነ fully served የሆነ backend ሲያስፈልጋችሁ you can write with Python or whatever ግን like C and C++ you're gonna make it easier since there are a lot of እንትኖች አሉ ይሄ already made የተደረጉ እንትኖች ስላሉ it is easier to start with C and C++. then እነሱ ላይ ትንሽ ሰራውና and I just ከእንደገና totally lost with programming እና I just left it ማለት ነው ከዛ በቃ more ቀስ እያልኩኝ ወደ ዌብ ገባው ከዛ ቀስ እያልኩኝ ሞባይል ገባው በቃ then I just totally lost it. Then I'm now here like ይሄ ይመስላል journey ማለት ነው. Now I'm like more of a web guy ነኝ. So yeah, that's my journey. ኦኬ ደስ ይላል ጆርኒ ከሃይ ስኩል ጀምሮ መሆኑ ላይክ በራስ ኤክስፕሎር እያደረክ መምጣትም ነው ሞር ኢንትረስቲንግ የሚያደርገውና የሆነ ግዴታ ሆኖ ያን ነገር ስታደርግ እና ላይክ ራስ ኤክስፕሎር እያደረክ እንትን ስትል ልዩነት አለውና መልሼ ወደ እዛው ልውሰድ ወደ ሃይ ስኩል አካባቢ እና ላይክ እንዳየሁት ከሆነ ክላስ ላይም ጥሩ እንደሆንክ ነው ላይክ የውጤትም ምናምን አሪፍ ነበር እና እሱ ላይ አፌክት አላደረገህም እንዲህ አይነት ነገር ላይ መግባት ብዙ ጊዜ ሃይ ስኩል ላይ ሞር ፎከስ የሚደረገው እሱ ላይ ነውና ደግሞ ያን ጥሩ ውጤት ይዘህ እንዳየሁት ከሆነ ከዛ አካባቢ ኢንትራንስ ላይም በጣም ጥሩ ውጤት እንደነበረ ነው ያየሁትና የሆነ አፌክት አላደረገህም ነበር ከክላሱ ጋር እንዴት ልታስኬደው ቻልክ ያኔ ሃይ ስኩል ላይ ሆነ ማለት ነው? I don't know. So I don't know how to answer this. I don't know, like basically ማደርገው ስኬጁል ያን ያህል ታይት የሚባል ስኬጁልም አይደለም። to give a rough overview high school time እያለው actually ቤተሰቦቼም እንትንም ስለሚሉኝ ይሆናል አላውቅም like they don't want me to do programming ነገር because like they don't like I understand አያደርጉም as long as you are using something like የሆነ ስክሪን ነገር ወይ የሆነ ሞባይል ነገር or something ነገር ከያዝክ they expect that you are doing not a productive thing እያደረክ አይመስላቸውም እና so እሱ ኢፌክት ትንሽ ሞር ኦፍ ወደ እንትን እንዳዘነብል አድርጎኝ ነበር ትንሽ ወደ ትምህርቱ ዓለም ግን I just did like half ነው የሚባለው like የቀን ታይሜን not half ባይሆንም like የሆነ 60% ያው ክላሱ አለ ኖርማል የምማረው ክላስ ገባለው ማራለው like እና ማጠናበትም ሰዓት ያው በቃ I just give maximum of like ለኖርማል ትምህርት የምሰጠው ሬጉላር ትምህርት like 70% or 60% attention ነው የምሰጠው እና ዊኬንድ ላይ I just do እንደዚህ weird የሆኑ project ሊሆን ይችላል or something weird የሆኑ like something related to not only programming like something like የሆነ በቃ ጌም በጣም የሆነ ሰዓት ላይ ጌም ላይ በጣም መጫወት ላይ በጣም ኢንትረስት ስለነበርኩኝ I just do gaming like ዝም ብዬ እንትን ብዬ ማለት so yeah most of the time እንዳልኩ የሃይ ስኩሉ የፋሚሊ ፕሬሸርም ስላለ እስከ 12ም እስከ 11ም ድረስ 70% I just give attention to that እና 30% I just give like attention to programming yeah so yeah that's the maximum limit I cannot pass that limit as well like ያው ግዴታ ፋሚሊ ስለማያውቅ አንደርስታንድ ማድረግም እኔም አንደርስታንድ ማድረግ ስለነበረብኝ እንጂ like if it was my interest I would make it like 50-50 ባደርገው በጣም ደስ ይለኝ ነበር ያው then like you gotta have to give some time to like የዛም ትምህርትና ማይገፋም ስለሆነ ያ በጣም ብዙ ስለሆነ እንደዛ ማድረግ ስለነበረብኝ ያው that was my proportion like እየወሰድኩኝ ነበር ኦኬ ሁለቱን ነገር አብሮ እንትን ብሎ ጥሩ ነገር ላይ መድረስ በጣም ቻሌንጂንግ ነገር ነው እና ያንን ነገር ነው ብዙዎችም መማር ይችላሉ ብዬ አስባለሁ እዚህም ከሃይ ስኩል ያሉ ልጆች ምናምን ካሉ
እኔም እንትን ስላልኩን ነው ደስ ስላለኝ ነው ላይክ የሃይ ስኩሉን የኖርማሉ ክላስ አለ እዚህ ጋር ደግሞ ሳይድ ፕሮግራሚንግ ቅድም እንዳልኩ የሳይበር ሴኪሪቲ ጌም እንደዚህ ነገሮች ላይም ገብቶ ክላስ ላይ ያለውንም ነገር ጥሩ አቺቭ ማድረግ እንደሚቻል አሳይተህናል እና ከሃይ ስኩል እንለፍና ወደ ካምፓስ አካባቢ እንሂድና ላይክ ሲኤስን እንዴት መረጥክ ዋናው ጥያቄ እዚህ ጋር ምክንያቱም ስለ መርጠ ነው ከአሉ ኦሬዲ ቴክ ውስጥ ነበርክ ምናምን መጀመሪያ ላይ ግን ይህ የፋሚሊ ፕሬዠር ያ ቅድም ያልኩ የፋሚሊ ፕሬዠር እንትን አልነበረውም ላይክ ጥሩ ግሬድ ያለው እኛ ሀገር ላይ እንደሚባለው ኦር ሜድ ስኩል እንደዛ ነገር ነው የሚባለው እና ከዛም አልፈ ሌላም አሁን ሶፍትዌር ነው ጥሩ ግሬድ ሲሰራ ምናምን እዚህ ግቢ ላይ የሚመረጠው ከዛ ሲቀጥል ሲኤስ ይባላል እና ምን ነበር መስፈርት ስትመርጥ ሲኤስ ላይ እና የሲኤስ ጆርኒ እንዴት ነበር እንዴት ነው እስካሁን እዛ ስለንክ too much question ቆይ ላስታውሳችሁ okay the first one is እንትን ያልከኛ ሲኤስ እንዴት like የፋሚሊ እንትን ማድረግ ቻልክ ለሚለው ያ እውነትን ነው እሱ ኦብቪየስ ነው like የሆነ አሪፍም ባይባል የሆነ ደስ የሚል ውጤት ካመጣ just force you to go to medical school ነገር ምናምን ግን ያው እኔ ጭራሽ have no interest like ከድሮም ጀምሮ ባዮሎጂም አልወድም ነበር የኔ ባዮሎጂ የሚሸመደዱ ትምህርቶች ምናምን I just leave them የሆነ በቃ መጨረሻ ላይ የሆነ ታይሙ ሲደርስ በጣም የማንበብ ልምድ ስላለኝ በቃ እንደዛ ታይሙ ሲደርስ ምናምን ነገር ነበር ማነበው like እና I guess like family perspective ቤተሰብ like በፋዘር ሳይድ ሌክቸር ስለነበረ he know like about medical school እና የሆነ እና ከኔም ኢንተረስት ጋር ምን እንደሚሄድ ነገር ስለሚያውቅ I just use my father እንትን ዲፌንስ ለማዘር እና I just defend to not go to ይሄ እንትን ሜዲካል ስኩል እና I just like አሳመንኳቸው so one thing የነበረው ሜዲካል ስኩል እንደማልገባ ማሳወቅ ነው and the next thing ደግሞ figuring out what field should I have to join የሚለው ነው for ለሱሳይድ I don't think የሆነ specific measure I know like የሆነ it would be good if I join የሆነ computer related ነገር ግን like I don't mind joining እንትን የሆነ ከኮምፒውተር ውጭ ቢሆን ችግር የለብኝም ግን like the first requirement is like something that I can have more time with myself የሚለው ነገር ነው like ምንም ፊልድ ስል like it shouldn't have to be too extreme የሆነ out of my passion የሆነ ነገር የወጣም ሳይሆን like something around የሆነ እዛው ቴክ ወይም ሳይንስ አካባቢ ላይ ያለ ነገር ሆኖ ግን like እንደዛ ብዙም too extreme ያልወጣ ከሆነ እና if it is something that I can have more time ለራሴ more time ማገኝበትና ምናምን ብዬም ሳይ some people recommend me የሆነ ኢንጂነሪንግ ይላሉ ሶፍትዌር ሪኮመንድ ያደርገዋል it has a lot of time ሲስም አንዳንዶቹ ሪኮመንድ አድርገውኛል and like ሌላም ሳስበው በዛ ሰዓትም ናቹራል ስለነበርኩኝ ያለውም choice is the only choice that I have like is CS እና ኢንጂነሪንግ መምረጥ ነበር and I thought like engineering is not worth it like የሆነ መሀል ላይ ቢሮክራሲ ምናምን ነገር አለ የሆነ you gotta have to spend 1 year like to get to የሆነ ቦታ እና even I also consider ምንድነው FP ካምፓስ የሆነ እንትን አለ አይስ ነው አይቲ የሚባል እንትን አለ እሱንም ኮንሲደር አድርጌ ነበር ግን like ስለነበርኩ አላውቅም the thing የመጣልኝ 4K ነው ብዙም አልተጨነኩም ስሞላ and ያ በኦርደር ግን የሞላዋቸው gives CS ነው የሞላው the first choice the second choice IT or IS የሚባለው and the third choice is yeah based on the time like ከራሴ ጋር ብዙ ታይም ማገኝበትና ከራሴ ጋር ብዙ ነገር መስራት እንችልበት የሚለው ብዬ ያሰብኳቸው እነሱ ነበሩና and yeah it is like አሁን ያለበት ያው ኦሬዲ CS እንትን አደረኩኝ ያው CS እንደረሰኝ so yeah that's the journey actually
ኦልራይት ቅድም ሃይ ስኩል ላይ ስናወራ ነበር እና ግቢም ላይ ያስተዋልኩት ነገር እሱን ነው። አይሚን አንደኛችን ክላሱን ጨርሰን ወደ ሌላ ርዕስ እንድንሄድ ስለፈለግኩ ነው እና ላይክ ሳይድ ፕሮጀክቶች አሉ እና ደግሞ ብዙ የምሰራቸው ነገሮች አሉ በኋላ ላይ የምናወራቸው ማለት ነው እና ብዙ ነገር ነው አብረ የምታስኬደው በዚህ አጭር እንትን ጊዜ ውስጥ እና ቅድም ሃይ ስኩል ላይ እንዳልኩ እዛው ሳይድ ነገሮችን ይዘ ጥሩ ፐርፎርም የማድረግ ነገር ነበረ እና ሲቪ ላይም እያየው ነበር ላይክ ዩር ግሬድ እዚህም አሪፍ ነው፣ በዛ ላይ ደግሞ ብዙ ነገር እየሰራ ነው። ይህ ሚስጥር እና ማለት ብዙ ጊዜ ሞስት 90% ከዛ በላይ የሚሆነውን ታይም ላይ ምንድን ነው እንደ አይነት ነገር ላይ አለ ሳይድ ፕሮጀክት ላይ የሚሰሩ ኦር በቃ ውጪ ላይ ወደ ውጪው ኤክስፖዠሩ ያለው ሰው ይሄ ላይ ብዙም እንትን አይለም ክላስ ሪሌትዱ ላይ እና እንዴት ነው 50-50 ረከው 40-60 ገለበጥከው የሃይስኩል ወይስ እንዴት ነው ያረከው? እና ሞር ታይም ማኔጅመንትን ከሱ ጋር አያይዘ tough question. So እኔ እንጃ አይ ዶንት ቲንክ የሆነ እንትን ያለኝ ነገር ስለ የሆነ ይሄን ከድሮም ጀምሮ ይሄን ነገር አደርጋለሁ ብዬ ላይክ የሆነ ሰምቲንግ ሌሎቹ ፕላን አውጥቼ ምናምን ነገር አይ ዶንት ዱ ዛት ሺት የሆነ ፕላን አውጥቼ የሆነ ይሄ ኖት ምናምን ነገር አውጥተህ ምናምን ይሄ ቱ ዱ ፎር ኔክስት ላይክ ይሄ ቱ ዱ ሊስት አውጥቼ የሆነ ካላንደሬ ላይ የሆነ ነገር ፊክስ አድርጌ ምናምን ነገር አላደርግም። ግን ኢትስ ሰም ካይንድ ኦፍ ሃቢት ነው መሰለኝ። የሆነ እንዳልከው የሆነ እኔ እንጃ አይ ዶንት ሃቭ የሆነ ዊርድ የሆነ ነገር የለኝም። ግን ያው አይ ጀስት ዩዥሊ ዱ የሆነ ፍሪ ታይም ካለኝ ከኖርማል ከትምህርቱ ውጭ ካለኝ I just move to do something የሆነ ነገር ማድረግ እፈልጋለሁ። ሰው የሆነ ነገር like I just do something else በቃ እንጂ የሆነ ብዬ ፕላን አውጥቼ ወይ የሆነ እንትን አውጥቼ አሁን ነው ፕላን ማውጣት የጀመርኩት actually because something የሆነ it's become too much complex የሆነ ሲመጣብኝ I just start to do it እንጂ በዛ ሰዓት like there is only two concerns the ትምህርትና the just doing your side gigs ማለት ነው። so side gigs እንዳልከው ከሃይ ስኩል like ከሃይ ስኩል በጣም እንትን ብየዋለሁ ኤክስፓንድ አድርጌዋለሁ። እንደ ሃይ ስኩል ላይ ብዙም ያን ያህል አክቲቭ አልነበርኩም ኤክሴፕት ፎር ዘ ዊኬንድ እና የሆነ አርብ ዊኬንድ ሰዓቶችና አርብ ምናምን ነገር ላይ ካልሆነ በስተቀር እዚህ ላይ ግን it's become like more of daily or something like once in 2 days or something እንደዛ ነገር ነው። so yeah እንደዛ ስለነበረ እና more of ይሄኛው you can say it like maximum of የሆነ ከሰባ የነበረው ለትምህርቱ የነበረው ከሰባ የነበረው ወደ ስንት እናወረደው ይሄንን ወደ 30 ወደ 40 then ከዛ ያኛው ደግሞ almost ገለበጥኩት እንደማለት ነው። so it's gonna be inverted and yeah I just because like obviously ይሄ ግቢ ላይ ብዙ ታይም ስላለ ከትምህርቱ ይበልጥ ከሃይ ስኩል ይበልጥ I have like ብዙ ታይም ስላለኝ ክላስም የማይኖርበትም ቀን አለ ክላስ የሚኖርበትም ቀን አለ። so እነሱን ምናምን ያው it's up to you to ማመቻቸት እና የምትፈልገው ማትፈልገውም ትምህርት አለ so እነሱንም ባላንስ ማድረግ አለብህ። እነሱን ነገር ያው አምታተ ምናምን ያው get to do side gigs ማለት ነው። ኦኬ በቃ ከዚህ በኋላ ክላስ ነክ ጥያቄ ሳልጠይቅህ ኦኬ ይሰማል? ያ ይሰማል?
ይሰማል። አሁን ይሰማል። ያ እና ስለ ኮምፒቲቲቭ ፕሮግራሚንግ ጆርኒ ትንሽ አጫውተንና ከዛ ያይዤ ደግሞ አንዳንድ ነገሮችን ልጠይቅ። ኮምፒቲቲቭ ፕሮግራሚንግ ነው ያልከኝ? ያ ኦኬ actually competitive programming is not something that I usually do. I guess like it is ማያውቀው ሰው ያለ አይመስለኝም። ፕሮባብሊ ሰምቶት ማያውቅ ይኖራል ሆፕፉሊ። እና ብዙዎቻችሁም ልታውቁ ትችላላችሁ። ስፔሻሊ ኢፍ ዩ አር አዲስ አበባ ተማሪዎች ከሆናችሁ ብዙ ቦታ ሰምታችሁ ልታውቁ ትችላላችሁ። ኤንድ የጀመርኩትም አይ ገስ ፈርስት ይር እያለሁ ልክ ግቢ ስገባ I just only had like ከዛ ግቢም ሳልገባ በፊት if you know ኮድ ናይት ውስጥ ኮድ ናይት ሜምበር ነበርኩኝና I just ከዝም ብዬ ቻት ምናምን አደረግ ነበር እና by that time ከሆነ ልጅ ጋር ሚት አደረኩኝ። he was in Addis and we talk አወራን ምናምን ነገር እና ልክ ፈርስት ይር ሲገባ I just meet him in person and ከዛ በኋላ ትንሽ ላይክ አንድ ፈርስት ይር አልኩኝ ፈርስት ሴሚስተር ከጨረስኩ በኋላ እንትን አለኝ why don't you join it with me ምናምን ነገር አለኝ። ላይክ የሆነ አሪፍ የሆነ እንትን ነው ምናምን ብሎ ነገረኝ እና you know በጣም አሪፍ ስራ ነው የሚሰሩትን እነሱም so why not give it a shot ምናምን አልኩኝ። በዛ ሰዓትም የሆነ እንደዚህ አይነት if እንደ አሁን like the experience I had is like የሆነ ኮሚኒቲ ዋይዝ ከሆነ like እንደ ኮድናይት ያለ like virtual community ነው ያለው። so like ኮድናይት ያሉትን ሜምበሮችን like early የሚባል በጣም የጥንት ሜምበሮችን ብታውቃቸውም you don't get to meet them in person so like usually ከነሱ ጋር መስራት ምናምን ነገር ብትፈልግም like you only get to see them within a chat ነገር ስለሆነ እንደዚህ ላይቭ ኢን ፐርሰን ኤክስፖዠር ደግሞ አይ ገስ ኢት ውድ ቢ ኩል ምናምን ብዬ ነበረ እንትን ያልኩት። ሶ አሪፍ ኮሚኒቲም ቴክ ኮሚኒቲ ቢሆንም ኢት ውድ ቢ ኩል በሚለው አይ ገስ ፈርስት ይር ላይ ላይክ ፋይናል ከጨረስን በኋላ የፈርስት ይር ፈርስት ሴሚስተር ፋይናል ከጨረስን በኋላ አፕላይ ያደረግኩኝ ኤንድ አይ ጀስት ጋት ኢንተርቪውድ። በቃ እዛ ሰዓት ነው ኮምፒቲቲቭ ፕሮግራሚንግ እንትን ያልኩት የጀመርኩት። ደን ኢንተርቪውም ካደረግኩ ከአንድ ከሁለት ወር በኋላ ኢንተርቪው ተደረግኩ። ከዛ then once I get to join that HSVን join ካደረግኩ በኋላ and በቃ more I just started loving more of እንትን ይሄ ምን like algorithmic based የሆኑ ጥያቄዎች like የሆኑ ግሪዲ ምናምን like እነዚህ ማቴማቲክስ ቤዝድ የሆኑ ነገሮች like ከድሮም ጀምሮ ማትስ ነገር like ስለሚመቸኝ so የሆነ በቃ ማትስ ነገር like እና ወይ ፊዚክስ ነገር ነክ ነገር ከሆነ I am something that የሆነ ኢንተረስት የሚያደርገኝ ነገር ስለነበረ ሞር ወደ እንትን ከሊድ ኮድ ታይፒንግ ወደ እንትን ነገር ነው ማዘነብለው ወደ ይሄ ካቲስ ወይ ይሄ ኦሎምፒያድ ወይ እንትን ኮድ ፎርስ እንደነዛ አይነቶች ምናምን ነገሮች I just fell in love with them so እሱ ነበረ so HSV now is one of the እንትን የነበረኝ ይሄ ኮምፒቲቲቭ ፕሮግራሚንግን እንድጀምር እንትን ያደረገኝ and yeah HSV was the beginning and I just keep going with it and it is worth of joining and it is worth of knowing competitive programming. ያ ለጠይቄ ነበረውን በአንድ ቃል መጨረሻ ላይ መለስክልኝ እና ብዙ ጊዜ አይ ሚን ክርክር አለ በዲቨሎፐሮች መካከል ላይክ ቀድመ ፕራዮሪቲ መስጠት ያለብህ ዲቨሎፕመንት ላይ ያለ ሰው ያን ያህል የበዛ የእንትን ናውሌጅ አያስፈልገውም ላይክ የዳታ ስትራክቸር እና አልጎሪዝም አይነት ነገር ይነሳል። አንዳንዱ ደግሞ ኖ ዩ ሹድ ናው ፕሮብሌም ዲሶልቭ እንደሚደረግ ማወቅ አለብህ ለሱ ይሆናል ምናምን የሚባል ነገር አለና አንተም ደግሞ ኮድ ፎርስ ላይም እንዲህ ጥሩ ሬቲንግ አለ ኮንቴስቶችን ተሳተፋለህ ምናምን አይ ሂድ ዛት እና ምንድን ነው ያንተ ኦፒኒየን ላይ እና ከዚህ ጥያቄ እናልፋለን። definitely gonna need
ይሄ like a normal data structure algorithm በጣም ያስፈልጋል even like you are doing front end or back end or mobile at some point you need it ለምሳሌ real world example ላይ even like ከሰራዎቹ ስራዎች ውስጥ ለምሳሌ ምን አለ አሁን ለምሳሌ እንትን ላይ ይሄ ሰሞኑን የሰራው አሁን farmui.com የሚባል ዌብሳይት አለ even like ለሱም I usually use if you know about a graph data structure there is Dijkstra እና minimum spanning tree የሚባሉ ኮንሴፕቶች አሉ something like የሆነ bread slave traversal የሆነ ግራፍ like ብዙ ኖዶች አሉ እነዛ ኖዶች in some way connected ናቸው so እና እነዛ ኖዶች within the shortest possible time to traverse them to touch all of them እና to put them on some queue or something እንደዛ ነገር ማስቀመጥ ነበርና የኔ ደግሞ if you know package እንዴት ኢንስታል አሁን ለምሳሌ ብዙ እንትን ተጠቃሚ like javascript ecosystem ላይ ያለው ሰው አሁን ያውቃል npm install something ስታደርጉ npm install react or npm install some package install ስታደርጉ behind the scenes you don't get to see what's happening እና FarmUI also have እንደዚህ ነገር አለውና የሆነ የራሱ የሆነ package registry ያለውና አንድ ኮምፖነንትን ኢንስታል ለማድረግ there are multiple components that's connected to it ማለት ነው ለምሳሌ አንድ የሆነ በተን ኮምፖነንት ካለኝ በተን ኮምፖነንት ደግሞ ቴክስት ኮምፖነንት ላይ ዲፔንድ የሚሆን ከሆነ ቴክስት ኮምፖነንት is another node there is a root node አለኝ እንደ tree ካያችሁት root node አለን and there is tree not necessarily tree like ሁለት children ነው like ብዙ ስለሚሆነው that makes it graph so እና ደሱ አለና እነሱ ምናምን like ብዙ ብራንቾች አሉት so እነዛ ነገሮችን ኢንስታል ስታደርግ አሁን በተን ኢንስታል ስታደርግ like you gotta have to install all of the things that it depends on የሚለው ነገር so እሱን ነገር like you gotta have to use either minimum spanning tree if you want like እና there are ብዙ አልጎሪዝሞች አሉ ተጠቀማቸው የምችለውና so the stuff I just choose is like trying to use the minimum spanning tree and at the same time I just use Dijkstra algorithm at some point so እነሱን combine ስታደርጋቸው like the time like የነበረው ኢንስታል ለማድረግ ኮምፖነንት like about like 14 second or 15 second ወደ almost ወደ ሚሊ ሰከንዶች ነው የሚገባው so that's a huge improvement so like more of if you are more of a backend demo conk you get to work with a lot of data structure kiwi data structure አለ stack data structure የምጠቀምበት አለ even like caching ውስጥ ለማስገባት አንድ ዳታን you get to use a stack data structure priority queue የምታደርግበትም ሰዓት አለ so it is like the most relevant thing to know because if you are not learning personally if you are not aware of you are like the nazi kiwi stack basic data structure and ካላወቅ I don't think you are like doing the right thing የሆነ so you might right የሆነ help የሚያደርግ ነገር ሊኖር ይችላል or something ግን ያ help የሚያደርግ ነገር at some point deprecated የሚሆንበት ቻንስ ስላለ እና when you work with like የሆነ ኦርጋናይዜሽኖች ምናምን ሲሰራ they usually do their own thing because like they don't want to be locked with other እንትኖች provider ምክንያቱም those providers are not something they rely on ምክንያቱም they have no connection የለንም at some point እነሱ ቢተውት የኛም ፕሮጀክት ፌል ያደርግ ነው so you gotta have to opt out from that and you gotta have to implement your own design or your own data structure so እነዛ ነገሮች ስላሉ you gonna definitely need like ትላልቅ ፕሮጀክቶችም ትናንሽ ፕሮጀክቶችም ትላልቅ ፕሮጀክቶችም ቢሆኑ it is like something worth of learning ስለሆነ yeah that's my takeaway from that ያ ጥሩ ማብራሪያ ነው የሰጠን ደስ ይላል እና ብዙዎችም እንትን ይሉበታል ኖት ይወስዱበታል ብዬ አስባለሁ ብዙ ጊዜ ጥያቄ እንትን ስለሚለበት ነው ላይክ ያን ይሄን ሁሉ ታይም ኮንሱም አድርጌ ምንድነው ማገኘው ከዚህ ሁሉ ወደ ገደሉ ለምን አልገባ የሚል ነገር ስለሚነሳ ነው የጠየቅኩህ እና ላይክ ስለ ፋርም ዩአይ እና ስለ ሌሎች ፕሮጀክቶች እናወራለን ግን ከዛ በፊት አንድ ላይክ አዲስ ፍሬምወርክ ኦር አዲስ ላንጉዌጅ አንተ ምንም ፋሚሊያር ያልሆንከው አይነት ነገር ከሆነ ላይክ ያንተ ስትራቴጂ ምን አይነት ነው ከዛ ነገር ጋር ራስን አዳፕት ለማድረግ የምትጠቀመው አይነት ነገር ምንም ማታውቀው ኮምፕሊትሊ ማታውቀው ነገር ሲሆን ምን አይነት ስትራቴጂ ነው የምትጠቀመው ላይክ እዚህም ያለ ሰው ሊማርበት ስለሚችል ማለት ነው
Okay, so እንደዛ ከሆነ it is better to give you guys የመጀመሪያ ፕሮግራሚንግ ኤክስፒሪየንሲንግ ከሆነ ነው like መጀመሪያ the time I just learned ሲን ስማር ማለት ነው። so actually ሲን የተማርኩት probably if you know uh, the book called like the C programming የሚባል ቡክ አለ እና I just searched somewhere like የሆነ ቦታ ሰርች አድርጌ ሲሆን አላውቅም በዛ ሰዓት ግን ደሲ ቡክ ደሲ ቡክ ራሱ ደሲ ቡክ ነው እንደዛ ነገር ነው የሚለው እና ባይ ዛት ታይም ደግሞ አውተሩም ኢዝ ላይክ ደ ፌመስ እንትን ነበረ ይሄ ደ ፌመስ ላይክ ሜንቴነር ይሄ ኦፕን ሶርስ ሜንቴነር ነበረ እነዚህ እንደ ሎ ሌቭል ላንጉጆች ላይ ምናምን ነገር ሶ በቃ አይ ገስ ኢት ውድ ቢ ኩል ምናምን ነገር ብዬ አይ ጀስት ስታርት ሪዲንግ ኦን ዳት በቃ ኮምፕሊትሊ ማንበብ ጀመርኩኝ እዛ ጋር የተጻፈውን ጋይዶች ምናምን ነገር ትራይንግ ቱ ኮፒ ፔስት በማድረግ እና ኢት ዋዝ ላይክ የሆነ አሁን አይ ትራይድ ቪዲዮ ቱቶሪያል ግን ያ ቪዲዮም ቱቶሪያል ኢዝ ሶ ጉድ ላይክ ኢፍ ዩ አር ቢጊነር እኔ ግን አት ዛት ፖይንት በድሮም ሰዓትም ይሄ ላይክ ዩዥሊ በሃይ ስኩል ግሬድም እያለው አይ ዱ ማንበብ ነው የለመድኩት እንጂ ቪዲዮ ምናምን እያየሁ ምናምን ማንበብ አልለመድኩም ሲጀመር ማንበብ ነበር የለመድኩት ቀጥታ መጽሐፉን አወረድኩ ቀጥታ ገባው እና ቀጥታ እዛ ጋር ያሉትን ነገሮች ምናምን ነገር ዋን ባይ ዋን I just go through them and yeah it was like ግን it was words of like ማንበቡ ምክንያቱም you get to cover a lot of things በጣም ብዙ ነገር like የሆነ ስፔሲፊክ ሆነ አትሄድም like ለአንድ በአንድ እንትን ሆነ አትሆን ምክንያቱም ቡኮች ላይ ካየ they usually have a reference at some point የሆነ ነገር ኤክስፕሌን ያደርጉልህና እና that thing is not something niche to C plus C or niche ያልሆነ ነገር ከዛ ከምታነበው መጽሐፍ ጋር they just put the reference so ዳም ሪፈረንስ ደግሞ ሊንክ አለው ትገባለህ ታያለህ so like in the video you are not gonna have የሆነ limited scope የሆነ እንትን ነገር አይኖርም you have like በደንብ cover ይኖራል so yeah for beginner ቢሆንም it's what I usually recommend if you have book like በተለይ እነዚህ language ከሆነ specifically language ከሆነ I really do recommend reading book than watching tutorials watching tutorials is a good start then if you have time you can watch the tutorial እና you can do reading the book ማለት ነው ግን ሰዓትም ከሌለ ወይም like if you want to go በጣም በአሪፍ ፔስ ለመሄድ ከፈለግ book is like the only way so yeah እና for framework ላልከው frameworkም is the same applies to the framework ግን something framework ሳይድም ስትሆን I guess project based ቢሆንም እና እንዳልኩ project based ካልከው there are a lot of tutorial out there ግን the thing is like ብዙ ሰው በራሱ የሆነ like ካጋጠመው ችግር ተነስቶ at some point ካጋጠመው ችግር ወይም የሆነ ከሚያዩ ነገርና ካየው ነገር ኢምፕሩቭመንት መደረግ ካለበት ነገር አስቦ መነሳት ስላለበት that thing should be the thing to trigger him to do the project እንጂ you should like YouTube watch አይቶ ሰውየውን የሚጽፈውን ኢምፕሊሜንቴሽን አይቶ እንትን ማለት ይችላል ግን that's not the part that you are actually solving the problem solve እያደረክ ያለው ያ ፓርት አይደለም the problem solve እያደረክ ያለው like if you stand alone በራስ ማይንድ ማንም ጋይድ ሳያደርግ እና just start the project የሆነ በቃ አንድ ኦፕቲማይዝ ላረገው የሆነ ትልቅ ፕሮብሌም ሶልቭ አታርጉ like ግን like የሆነ ሲሊ ፕሮብሌሞች ወይም የሆነ ትንሽ ኢምፕሩቭመንት የሚያስፈልገው ነገር ካለ or something plugin ነገር or something እንደዛ ነገር ብላችሁ የምታስቡት ካለ just give it a shot እና it might seem የሆነ በጣም ትልቅ የሆነ አልችሎም ምናምን ነገር ግን like the process will teach you ነው የሚባለው ነገር እዛ ጋር ታይቷላችሁ you get to learn a lot with the language እና ብዙ ነገሮችን ኤክስፕሎር ታደርግ እና at that point you are also recreating your mindset of learning ስለሆነ you are not only learning about the programming how to እነዚህ ላንጉዌጅ እና አዳዲስ የሚመጡ እንትኖችን እንዴት በምን አይነት ለርኒንግ ከርቭ እና በምን አይነት ፔስ መሄድ ይችላሉ የሚለውን ነገር እየተማርክ ስለሆነ every time you just have to know something else you gotta have to read
it from the source ማለት ነው so yeah that's what I recommend ናይስ በጣም ጥሩ እንትን የሰጠን ቲካዊ እንደያዙትም እርግጠኛ ነኝ ሶ ስለ ኦፕን ሶርስ እናውራና ክንፍሽ የሚታወቀው በኦፕን ሶርስ ነው ይባላል እና ኮንትሪቢዩት በማድረግም አብዛኛው ፕሮጀክቶችም እንደዛው ኦፕን ሶርስ ናቸው እና ላይክ መጀመሪያ ላይ እዚህም ቢግነርም ምናምን ነገር ሊኖር ስለሚችል ኦፕን ሶርስ ምንድን ነው እና አንተስ ስትጀምር እንዴት ነው ምን ላይ ነበር መጀመሪያ ላይ ኮንትሪቢዩት ያደረግከው ኦር የራስን ፕሮጀክት ነበር ኦፕን ሶርስ ያደረግከው እና እስካሁን ምን ላይ እሱ ኮንትሪቢዩት አድርገሃል አስ ጀነራል ስለ ኦፕን ሶርስ ቤዝድ የሆነ ነገር እንትን ብትል okay open source እንዳልከው it is like open source software it is like software that's like source code from the source build አድርገ ወይም from the source ማየት የምትችለው ሶፍትዌር ከሆነ like ማለትም something that's publicly open but they have a lot of license የራሳቸው አላቸው like something MIT license or UGC በጣም ብዙ ላይሰንሶች አሉ ግን ከነሱ ላይሰንስ ጋር ሳይሆን like something that is that open የሆነ ነገር like something that you can read ማንበብ የምትችልና ኢንስፔክት አድርገህ የምትመለከተው ነገር ከሆነ ያ ፕሮጀክት is open source so I guess for the open source I don't think የሆነ specific curve አለኝ ብዬ አላስብም so the thing ያደረገኝ ብዬ ላስብ የምችለው የራሴን ፕሮጀክቶችን ኦፕን ሶርስ በማድረግ ነው so የራሴን ፕሮጀክት I just start to do projects then እሱን ሼር በማድረግ like የዛ reputation will lead you to open source contribute like ሌሎች ፕሮጀክቶች ላይ contribute ለማድረግ so I just did that and I just start open sourcing my project and you probably you heard of GitHub and GitHub is like one of the convenient solution for me to do that and I just did that another coin so my first contribution was I don't think I could barely remember it can it was like I remember it was like የሆነ በጣም ትንሽ ሲሊ ፊክስ ነበርሽ በጣም ምን እንደሆነች ግን የሆነ ዶክመንቴሽን ወይ ይሁን ዶክመንቴሽን ላይ የተጻፈ የሊንክ ብሮክን ሆኖ ምናምን ነገር ነው መሰለኝ my first contribution literally so ሊንክ እና የሆነ ፍሮንት ኤንዱ ላይ የሆነ እንትን ነገር ነበረ ይሄ እንትን የምታውቁት ካላችሁ if you know project ምንድን ነበር I cannot also remember that የመጀመሪያውን ግን it was like የሆነ ኦርጋናይዝ ማድረግ ነበረ እንትኖቹን ይሄ ሊንኮቹ ኦርጋናይዝ ሊንኮቹ ማይሰሩም ነበረ በዛ ሰዓት እና at that time ደግሞ እንደ nav ባሩ ላይ ያሉት እንትኖቹ they were like inconsistent space ነበራቸውና በዛ ሰዓት አየሁትና I just go over and I just run it locally and they really do have a readme ወይም የሆነ contribution.md ፋይሎች አሏቸው እነሱን ከፍታችሁ they usually have on the readme ያላቸው everything like how to contribute so እነዛ ነገሮች ስላሉ so like ትገቡና like step one by one ትከተላላችሁ then እንትን ካደረጋችሁ በኋላ first you can raise an issue about that ግን አሁን እንደነዚህ አይነት issues something like visually audio የሆኑ ነገሮች or something in a quick fix የሆኑ ነገሮች you shouldn't have to have a issue open ማድረግ አይጠበቅባችሁም ዘላችሁ የራሳችሁ እንትን ላይ ትገባላችሁ ሎካል ላይ ኢንስታል ታደርጋላችሁ ብራንች ለዛ ብራንች የሆነ ሎካሊ እንትን ብራንች ኦፍ ታደርጋላችሁ ከሪሞቱ ማለት ነው ከሚናችሁ ላይክ ሌላ ብራንች ትፈጥሩና ፊክስ ታደርጉና ፑሽ ታደርጉታላችሁና ወደ እነሱ ሜን ብራንች ፒአር ትልካላችሁ so that was the how you can start it and yeah that was I guess my first contribution was like በጣም silly fix ነበር በጣም እና I just moved on like contributing to if you know like admin projects like the T3 stack maintainer ካወቃችሁት and the T3 stack space ላይ there are a lot of projects that's been built እና እዛ ላይ የተሰሩ ያሉ ፕሮጀክቶች ዋናው የሚታወቀው ስኬትቦርድ e-commerce like end to end e-commerce platform ነው እና I was like
ሞር ኦፍ በደንብ በጣም ኮንትሪቢዩት ያደረኩበት ፕሮጀክትም እሱ ነበር። አክቲቭሊ ላይክ በየሁለት ቀኑ በየሶስት ቀኑ ፑሽ አደርግ ነበርና and they were also merging it and we were discussing የሆነ ኢንተርናሊም የሆነ ዲስከስ እያደረግን like how to move forward እና ይሄ ነገር ምናምን ነገር እያደረኩ የመጣሁት እና one of my best contribution was also እሱም አለ and if you know also ሎግሊብም ካወቃችሁት also is one of my በኮንትሪቢሽንም ወደ በኮንትሪቢሽን ሳይድ ነበር መጀመሪያም እንትን የሚያወቁት ሎግሊ ፕሮጀክት ነው and the guy also አላቆም ነበር actually so በኦፕን ሶርስ ኮንትሪቢሽን ነው ወደ ኮር ቲም ወይም አንድ ላይ እንድንሰራ ያደረገን so yeah it's not something ብዙ ሰው እንትን የሚለው የሆነ why you invest on the other people's project የሚለውም ነገር ሚስኮንሴፕሽን ስላለ ነው ምክንያቱም like እንደዚህ አይነት ፕሮጀክቶች ላይ ኮንትሪቢዩት ማድረግ የሚያሳየው you are literally showing a recruiter or anybody who wants to hire you that something production level ላይ something መስራት እንደሚችሉ ነው የሚያሳየው የሆነ በቃ እነሱ በቀጥራቸው they have already validate like ለእናንተ ቫሊዴት አድርጋችኋል ራሳችሁን የሆነ ፕሮዳክሽን ሌቭል ላይ መስራት እንደምችሉ because of your open source contribution ማለት ነው so በዛም ስለማያችሁ it is like a best way to kick off your journey እና to show like if you want to get የሆነ ለመቀጠር ወይም እንትን ለማለትም it is something a plus to have so yeah that's what my takeaway from that ኦልራይት እሺ ስለ ፕሮጀክቶች ደግሞ እናውራ እያየው ነበር በጣም ብዙ ፕሮጀክቶች ነው ያሉ ላይክ ቀደም እንዳልኩት ኦፕን ሶርስ ናቸው አብዛኞቹ አሁን ላይ ቴሌግራም ላይ እንትን ካልክ በኋላ ደግሞ ሞር ኦፍ ፋርም ዩአይ በደንብ የታወክበትን ፕሮጀክት ነው እና ላይክ ስለ ፕሮጀክቶች ብትነግረን እንዲህ ማለት መጀመሪያ ላይ እሺ ከሱን ጀምር ማለት ምን ሰራ ላይክ አንዳንዴ አለ አይደለ የሆነ ትልቅ ነገር ከመስራት የምናስበው ነገር አለ ምናምን እና እንዴት ነበር ፕሮጀክቶችን ምን ፕሮጀክት ሰርተሃል እና ከፋርም ዩአይ ውጪ ማለት ነው እሱን በኋላ ስለምጠይቀ ሌሎቹም ስለሌሎቹ ፕሮጀክቶችን ለአድማጮቻችን በደንብ ነገር ኦኬ ሶ ከፋርም I guess there are couple of projects ያው ከሱ በፊት obviously ግን one thing ይሄ እንዳልኳችሁ ነው the first my approach is like trying ለዛው ነው የሆነ ብዙም እንትን የሆነ ኤክስፒሪየንስ የሌለኝ ይሄ ብዙ ሰው አንዳንድም ጓደኞች የሚጠይቁኝ እንትን የሚልልኝ ላይክ ብዙ ጓደኞች እንዲህ የሆነ ቱቶሪያል ሄል እንዴት ነው ስኪፕ የምታደርገው እና I just keep watching video tutorials እና how am I gonna avoid it እና how you do projects ምናምን እና እነዛ ነገሮች ምናምን is like the best way to avoid it እንዳልኩ just sit down እና የሆነ ሰዓት try to give yourself enough time to think about any problem like ፌስ የምታደርገው አሁን ለምሳሌ ከአንዱ ፕሮጀክት I don't know እንደምለው ግን like there are couple of project እና አሁን ለምሳሌ ማን አለ አሁን MDJSonify የሚባል ፕሮጀክት አለ አሁን እሱን let's say እዚህ ፖስቱም ላይ ስላለ ነው MDJSonify የሚባለው it is something that I have been struggling ማን ነው እንትን የሆነ at some point የሆነ like የሆነ ቦታ ሃየር ተደረገ በምሰራበት ሰዓት ላይ there was a lot of data that markdown data I got have to process ማለት ነው እሱን markdown data ወደ JSON like ይሄ Java like an API endpoint ነው ማድረገው so on data ደግሞ ዳታዎቹ ደግሞ table form ናቸው so it is like converting it from relational to non-relational database እንደማለት ነው so ከዛ markdown data ውስጥ አደርጋለሁ then gonna be converted to API endpoint so I got a multiple solution like search ሳደርግ multiple solution አገኘው ግን like I go to the source code and I just see them they are pretty efficient ግን like because አሁን አንዳንድ ጊዜ ይሄ all size fit in one shoe የሚባል ነገር ነው ምናምን ነገር አለ ይሄ
like trying to fit everything within one thing ማለት ነው። እና ያ የምንጠቀምበት package was trying to do that. It was trying to handle a lot of edge cases እና ከኔ ኒች ጋር ደግሞ it was so broad. So what I just did is I just take that part of it እና እኔ የምፈልገውን ስፔሲፊክ ኦፕቲማይዜሽን የምፈልገው ነገር አለ ብዬ ያሰብኩትን እሱን ወሰድኩኝ። ሶ I just build up on that ምክንያቱም ያንን ነገር በጣም ታይም ኮስት አድርጎት ነበረ። it was literally አንድን ዳታ ፕሮሰስ ለማድረግ የሆነ it was literally በጣም ብዙ በሰከንድስ ነበረ እንትን እያለ የነበረው እና that wasn't good እና ምክንያቱም ያ ዳታ የሚመጣው it is something the user upload ከሚያደርገው or ከሪሞት ኢንድ ፖይንቶች የሚመጣ ነገር ስለነበረ እነሱ ነገሮች it's not something ፕሪዲክት ማለት አደረጋቸው ስለማችል እነዛ ነገሮች ስለነበሩ እነሱ እንዴት ነው ኢንተርናሊ አቺቭ ማድረግ የምችለው ይሄን ነገር ኢን ኢንተርናል ቱል ነበር የሰራሁት በዛ ሰዓት እንደ ኢንተርናል ቱል ሰራሁት እና just thought like it would be cool to open source ነገር ምናምን ነገር አሰብኩ I just did it like open source አደረኩት እና I just also published a package to it. You can literally install እና you can literally use it on your project. It is a lightweight እና it is another time like I just embrace myself like የሆነ ዳታ ስትራክቸር ዩዜጅን በዛ ሰዓትም ታዩታላችሁ how I implemented the data structure part በጣም I was literally using Stackis. I was literally using hash map like trying to እነዚህ ነገሮች trying to optimize ለማድረግ ማለት ነው time yeah that was the takeaway now like trying to the mindset should be like find any የሆነ እናንተ ሪፒት የምታደርጉት ነገር ኦር የሆነ ከፍሪላንስ ስራ ወይም ከሆነ ስራ ጋር ያያችሁት አኑ ላይክ መሻሻል ብላችሁ ዋሪፍ እንደዚህ ቢሆን ምንድን ነበረ አሪፍ ነበረ ምናምን የምትሉት ነገር ካለ ላይክ ቴክ ኦን ኢት ላይክ የሆነ የሚያስፈራም ነገር አይደለም ላይክ ጀስት ቴክ ኦን ኢት እና ዩ ዊል ለርን በሱ ማለት ብዙ ነገር ስለምትማር ያ that's probably the thing ማለት ኦኬ እሺ የሶር ነው እናርገውና እርግጠኛ ስላልሆንኩ ወሬ ስለሆነ ኮርስ አለ እንትን ላይ ላይክ ክንፊሽ ቲፕ አይነት ነገር እሱ ኮሚኒቲ ኮርስ አለ የኔ አይደለም አክቹሊ ላይክ if you guys know ግስቴክ ነው ምናምን የሚባልሽ ታውቁት ከሆነ probably yeah at some point he asked me to do some sort of የሆነ በዛ ታይም እኔም ሃኪንግ ላይ ኢንተረስትድ ስለነበርኩ እሱም ሃኪንግ ላይ ኢንተረስትድ ስለነበር he just want to have a platform where me and him share some stuff there ነገር ምናምን I just build that እና የእሱ ቪዲዮዎችንም ራፕ አደረግኩኝ ሞስትሊ የእሱ ቪዲዮዎች ናቸው then I just put them up and I just released them up እንደ ኮርስ ነገር ነበር የተፈለገው yeah that was the starting point ኦኬ እሺ ኢንተርንሺፕ ኦር ጆብ ምናምን መፈለጊያ እንትን አለ ዌብ አለ አይደል ያ ስለሱ ነገር I guess እሱ actually it was like the project I did እንትን ኤትዊሲቪ ማሆን የምታውቁት ከሆነ it was like ኤትዊሲቪ ሃካቶን ፕሮጀክት ነበር ሃካቶን ነበር ኢንተርናል ሃካቶን የሆነ ኤትዊሲቪ ሜምበር ብቻ ያለ ኮምፒት የሚያደርግበት ሃካቶን ነበር እና ለዛ ሃካቶን ነበር ፕሮጀክቱን የሰራ ነው we were like size in team of like ስንት ነበር አምስት ነበርን actually አምስት ነበርን and yeah it was one day hackathon like አንድ ቀን hackathon ነበር and yeah it was በhackathon የተነሳ I just actually pushed it up በደንብ push አደረኩት እንጂ the starting point was the hackathon we just implemented some በዛ ሰዓት አሁን ይሄ ኢንተርንሺፕ ሊስቲንግ አልነበረም our target was like trying to search a job እና trying to like people ሰውን ትራንዛክት ማድረግ እና አንድም ብዙ ሰው ፍሪላንስ እንትን ላይ የሚቸገረው I'm gonna accept the payment የሚለው ነው እና we try to do a blockchain implementation ነገር some kind of blockchain not yeah blockchain በለው it was like something like that እና some niche የሆነ ለዛ ፕላትፎርም ስፔሲፊክ የሆነ ብሎክቼን ነው የሚሆነው
now anybody who want to hire you now, anybody who want to work with that organization, they can come to our website, they can join it. Now they can deal a contract there, and they just do the payment there. And now their payment will be, since like blockchain ስለሆነ it won't be hard to integrate the cryptos. So እንደዛ አስበን ነበር የተነሳ ነው። and yeah, ከዛ በኋላ we just took it further እና አሁን currently if you are a TSV member እና if you have a domain at a2sv.org, you can literally get all of the resources like G1 G2 G3 ምናምን የተማረበት ማቴሪያሎች ኮዲንግ ሴሽኖች ምናምን ነገሮች you can sign up እና you can get that to the dashboard ነገር you can see የሆነ እንትኖች ኮሌክሽኖች አሉ you can get to see. I don't know if it is down or not አሁን ይስራ አላውቅም፣ ግን I just tested it like መንዜጎ ምናምን ነገር ይሰራ ነበር፣ ግን ያው yeah, that's it. እሺ ሌላኛው ደግሞ ፉል ስታክ ፍሬምወርክ አለ RVTCS እና ስለሱ ትንሽ አጫውታ። ኦኬ like እንዳልኳችሁ ነው RVTCS starting point ምንድን ነው? It is like the hustle I'm being getting like trying to do full stack በጣም full stack ስራ ስትጀምሩ ምናምን ነገር it was like hard to kind of bootstrap the project የሆነ bootstrap አድርጋችሁ trying to get up and running without የሆነ ወደዛ ምናምን ሳትሉ በቃ more ፎከሳችሁ should be the business part of the application ነገር እንዲሆን ነበር እና you shouldn't have to worry about like setting up everything like from scratch. So what I just did was like I just picked the main frameworks like I think people use it. So R, I guess, stands for React, and React or Next.js, and V stands for Vite for bundling, and RT Tailwind, V demo, RVTCC, I guess Clerk, I was saying Clerk. Clerk ማለት ደግሞ it is managed authentication system for enterprise የሆነ authentication system like you can literally implement your own authentication system, but by that time like for SaaS or for other intent they shouldn't have to, because like authentication can be more complex than you might think. So በዛ ሰዓት Clerk was the best choice እና Clerk እና Tailwind የሚጠቀም ሰው ካለ እና ሱፐርቪዝ የሚጠቀም ሰው ካለ ሱፐርቪዝም is like an alternative for Firebase የሚጠቀም ሰው ካለ እና የፋየርቤዝ ይሄ ምንድነው የፋየርቤዝ ያማረረው ሰው ካለ ያውቀዋል obviously feeling how Superbase is like a really for it እና if you love ይሄ relational database especially MySQL SQLite anything that can be stored as የሆነ ቴብል ነገር ምናምን ነገር የምትፈልጉ ከሆነ Superbase have a great backend as service solution ስላለው it was like also that part also it is the things that I am hustling. So እነሱ ነገሮች በአንድ ላይ አድርጌ እና what if people using the npm create react app እንደሚባለው what if I do have something እና እንደዛ ነገር so that በአንድ command they can literally run the full stack thing right away ማለት ነው። so አሁን like install አድርጋችሁ ልክ ስትጀምሩ you just literally ask it to authenticate the user, authenticate ታደርጋለህ, then you're gonna have a data on your database once you get authenticated ነገር so yeah, that's the problem I got, then I just implement it. So yeah, that's it. እሺ ባለፈውም የት እንደሆነ እርግጠኛ አይደለሁም ፖስት ተደርጎ ላይክ ብዙ ሰው የሆነ አሪፍ ፕሮጀክት or outstanding የሆነ ፕሮጀክት ተሰርቶ የምናየው ራሳችን ካጋጠመን ተነስተን መንሰራው ፕሮጀክት እንደሆነ ነው የተረዳሁት። አንተ ካነሳኸው ባለፈው አይ ቲንክ ቢካ እና ዳጊም ፖስት አድርገው ታይቼ ነበር። ላይክ በቃ እነሱ ሲሰሩ የተቸገሩትን ነገር ነው ጥሩ አድርገው ለማምጣት የሚሞክሩት እና ካንተም የሰማነው እሱን ነው። ላይክ አሁን ስለ ፋርም ዩአይ እናውራና በመጀመሪያ እንዴት ነው ቴሌግራምም ላይ ፋርም የሚለውን ቃል ነው የምትጠቀመው እና የዚህኛውም ፕሮጀክት ሌላም ፕሮጀክት ያየው መሰለኝ ፋርም እና ፋርም ከየት መጣ እና አስ ጀነራል ስለ ፋርም ዩአይ ነገር
አይ ገስ እስቲ ልጆቹ ካሉ ያቸው ቻት ላይ ልጆቹ ቢኖሩ it would be cool to explain if it's come from them ግን ያው ፋርም የሚባለው ወርድ የመጣው አክቹሊ እንትን ላይ ይሄ ምንድነው ኤቲሲ ከገባው በኋላ at some point እንትን ነበርኩኝ የሆነ ላይክ የሆነ እንትን ሶሻላይዝ አላደረኩም ነበር በደንብ ምክንያቱም በኔ ባች አልነበረም እና I was just trying to socialize እና በዛ ሰዓት I just meet like የሆነ fourth year student እና and he was like በጣም good at already በጣም ብዙ ፕሮብሌም ሶልቭ አድርጎ ነበረ እንትን ያለው like he was በጣም አሪፍ ልጅ ነበረ እና so I just met him እና I just talked to him he was my first በቃ ሜት ነበረ እና ኤቲሲ በላይ so ያ ከዛ በኋላ እንትኖች መምጣት ጀመሩ ኮምፒቲሽኖች ምናምን መምጣት ጀመሩ እና if you know ኤቲሲ ሜምበር የሆነ ያውቀዋል like only weekly የሆነ ኮንቴስት አለ weekly contest ይባላል እና ኮንቴስት ውስጥ እንገባና ምናምን በቃ ሳይድ ባይ ሳይድ ነው የምንቀመጠው እና so እና brute force like አንድን ጥያቄ እኔ የምታወቀው በእንትን ነበረ like የሆነ አንድ ጥያቄ ሲመጣልኝ የሆነ ኮድ ፎርስ like ሊድ ኮድ እንትን ኮንቴስት ላይ ሶልቭ ስናደርግ I just do like the absolute brute force at first ማለት ነው በጣም ሁሌ የማደርገው ነገር እሱ ነበር የሆነ በደንብ brute force አደርገዋለሁ ቲኤልኢ ወይ የሆነ like አልቀበልም ካለኝ I just try to optimize it so በቃ በዛ ምክንያት ብዙ ሰው ፋርመር like በጣም ፋርም አደርጋለሁ የሆነ I just try to do first like warm up ስለማድረግ የሆነ ቀጥታ ወደ ኦፕቲማይዜሽኑ አልገባም I just do the brute force እና I just do the implementation እና ሲያዩት ኮዴን ምጽፈው ኮድ በጣም ብዙ ነው አንድን ሶሉሽን ፊክስ ለማድረግ ማለት ነው so በዛ ምክንያት like they just call me farmer እና በቃ I just get used with that word እና በቃ እና ኢቭን ግሩፓችን ራሱ የሆነ ግሩፕ ኮንቴስት ምናምን ሲኖረን the farmers ብለን ነበረ ኔም ያደረግነው እና በዛ ቀጠለ ከዛ I don't know why I just did this እዚህ ግሩፕ ላይ ግን እዚህም ላይ ስም ሳጣ የሚሆን ስም ሳጣ በቃ why I didn't give it like farms ነገር ያለው ነገር ቫይብ አልሰጠውም ምናምን ነገር አልኩና በቃ በዛ ቫይብ ቀጠለ ገበሬው ፋርም እንደ ገበሬ ነው ያረስነው actually ያ FarmUI ስለሱ እናውራ ያው እንዴት ጀመርከው እና አሁን ኦፕን ሶርስ ነው ላይክ አሁን ላይ በጣም ፖፑላር እየሆነ ነው ላይክ እንትኑም አናሊሲሱንም እያዩ ነበር ፖስት ያደረከውን እና ኦሬዲ ደግሞ እየሸጥከውም ነው ላይክ ገቢም እያስገኘ ነው ምናምን ነገር እና እንዴት ነው እስቲ ጀነራል ስለ FarmUI ንገረን okay FarmUI actually it is like primitive first UI library like primitive first I just take የሆነ ከሶርስ የተሰራ አይደለም it's based on primitive currently the primitive that we support is shardchain እና tailwind ነው tailwind ስለ like የሆነ should have to be tailwind ግን ያው tailwind based የሆነ ግን like what we are trying to do is we just try to take the shardchain component እና because like አሁን ካያችሁት አሁን like if you compare like የድሮ ዌብ ኤክስፒሪየንስ እና የአሁን ዌብ ኤክስፒሪየንስ is a bit difference like የድሮ ኤክስፒሪየንስ ካያችሁት this is almost all websites feel the same they do have a bootstrapping ማለት every component like if አርጋችሁ ምናምን ነገር ካያችሁ nobody gonna build it from scratch the design system was primarily based on bootstrap ስለነበረ ከዛ ወደ አሁን ደግሞ ወደ ሻርሴን መጣ so አሁን ሻርሴን ላይ ማየት የጀመርኩት ምንድነው ሻርሴን is like becoming at some point it's becoming የሆነ bootstrap ነገር like once you open the website you might feel like component that they use ምናምን ነገር straight to the point ይመጣልሃል ይሄ okay from char ነው I'm obvious it's obvious ምናምን ትልበት ኬዝ በጣም እየበዛ ነው እና ትዊተርም ላይ ካያችሁ there was a rumor like Sharsin is becoming a bootstrap ነገር ምናምን so ግን like Sharsin approach was not
becoming bootstrap ግን people were lazy like ምክንያቱም ሻርሴን provides you a source code to modify. It's up to you to modify it or not. ግን bootstrap ላይ you are not allowed because you are as long as you are not a outer ውስጥ ካልሆንክ ድረስ the outers are the one who control the behavior of the like the elements. So እና ሻርሴንም እንደዛ ሲሆን like what if I provide some niche on the ሻርሴን በጣም ቢሆነ like it shouldn't have to be that much ግን የሆነ ከሱ niche ወስጄ what if each website shouldn't have to feel like they are made from ሻርሴን እና ግን internally they can use ሻርሴን ማለት ነው. So what I just did is like I just try to combine the power of ሻርሴን እና I just want to avoid the rumors like people are saying ሻርሴን is becoming bootstrap because like I really hate bootstrap በጣም ነው የምጠላው. no offense ግን ለሚወደው ሰው ግን like እሱ ነበረ approach እና and I just started like I guess it was like I don't know ልክ ልጀምረውም አካባቢ ስል ቻናል ላይ ተናግሬ ነበረ what if we start something what if you avoid the rumor thing ሻርሴን is becoming bootstrap እና what if ሻርሴን ደግሞ it is like meant for server first ነው ምክንያቱም like በዛ ታይም በኔክስት ላይ የተሰራ ስለሆነ ኔክስት do have server component እና most of the components are not client. So client component ለአድርጌ like እንትን ይሄ ኢንተራክቲቪቲ አኒሜሽኖችን ስታይሎችን ለመጨመር ደግሞ it should have to be somehow a client component መሆን ስላለበት I also do that እና I just በደንብ ሻርሴን ላይ በደንብ ቢዩቲፉል የሆነ ኤክስፒሪየንስ እና beautiful የሆነ ዌብሳይት something that shouldn't have to feel like a ሻርሴን but it's based on the ሻርሴን እና የሻርሴን ፕሪሚቲቭ እንዲጠቀም ተደርጎ በዛ way የተሰራ ነገር ስለተፈለገ yeah that's what I just did now currently we are እንዳልከው we are getting more than like እኔም ሳላስበው ነው actually in also like we usually have like እስከ 500 እስከ 600 daily active users የሚኖሩበት ሰዓት አለና እና some people's የሚፈልጉ ዌብሳይትም ገዙን ኮንታክት የሚያደርጉም ሰዓትም አለ. So yeah that's going really well now. Anybody who wants to contribute and who likes the idea of doing something now you can literally search farmui.com and you can get the repo there and now you can contribute there. Okay. አሪፍ ነው በጣም እንዲህ አውትስታንዲንግ የሆነ ነገር እዚህም ቴሌግራም ኮሚኒቲም ላይ ሲሰራ ምናምን በጣም ኢንስፓየር ያደርጋል ሌሎችንም እና ከአንተም ፕሮጀክት ያየሁት እሱን ነው ብዙ ሰው ኢንስፓየርድ እንደሚሆን እናም አንተም የተለያዩ አዳዲስ ነገሮችን ከዚህ በኋላም እንደምታመጣልን እርግጠኛ ነኝ። እዚህ ጋብዘንህ ደግሞ ስለ ዩአይ ነክ ነገር ካልጠየቅኩ ስለሚታዘቡኝ ላይክ ብሎግ አለ ብዙ ጊዜ የምትፖስት አለ ኢቨን ዩር ፕሮጀክት ራሱ አሁን FarmUI ስለሱ ነው እንትን ያልከውና ላይክ ሌክቸር ስጠን ትንሽ ልል ነው የሆነ ነገር በለን ስለ ዩአይ ላይ ስላለ ፐርስፔክቲቭ ምናምን መስማትም ስለሚፈልጉ እዚህ ያሉት። አድን ነው እኔም ራሱ ዩአይ ላይ መስራት እንደምፈልግ አላውቅም ነበረ ግን ያው it's somehow got to meet it because like interesting አልነበረም ዩአይ ላይ መስራት ድሮ like I usually interested on like የሆነ ከሎ ሌቭል ላንጉዌጆች ስለመጣው የሆነ ከሲ ፕላስ something I want to stick with ከዛ environment ነገር ነበረ አስቤ የመጣሁት ግን I don't know what takes me here ግን እዚህ ላይ ከደረስኩ ነገር I guess like እንዳልኳችሁ ብዙ ሶርስ ኮድ በጣም ብዙ ማንበብ is something the ultimate teacher ሊሆን የሚችለው እሱ ነው ብዬ ነው የማስበው። ይሄ ኦፕን ሶርስ ያልኳችሁ ነገር ስለዛ ነው like go there to the repo እና just learn how everything and repo ሰዱና just invest your time የሆነ በቃ ሎካሊ ላይ ራን አድርጉት ውሰዱት the first goal will be like the website ከሆነ ለምሳሌ FarmUI ከሆነ እንዴት FarmUIን ሎካሊ እንዴት ራን ማድረግ ይችላል የሚለውን ነገር መጀመሪያ try to achieve that እሱን achieve ካደረጋችሁ በኋላ
just go to any like አሪፍ የሆነ ዌብሳይት ብላችሁ የምታስቡት አሁን ፋርም ላይ ከገባችሁ አሪፍ የተመቻችሁ ዩአይ ካለ just read that documentation አንብቡት። ግን ካልገባችሁ just take the copy of that እና ask ChatGPT. She can do well ባትሰራም go to Stack Overflow or Reddit ላይ ገብታችሁ እንትን ብታደርጉ ታገኙታላችሁ እና ላይን ባይ ላይን ኮፒ ካደረጋል if you have like prior experience tailwind ካላችሁ it is tailwind based ስለሆነ you can take like the part that you don't understand እና just try to read it በደንብ source code read ማድረግ ነው like gonna be my recommendation. Like it's not only for UI actually, it is like more for backend or anything beyond. It is like again like beside to that እንዳልኳችሁ source code ካነበብክ እና I don't know UI ላይ እኔ እንጃ I'm not an art guy ግን የሆነ I just የሆነ አርት የሆነ ፊግማ ነገር ላይ ወይ የሆነ ካንቫ ነገር ላይ ምናምን ነገር ሰርታችሁ ታውቁ ከሆነ የሆነ ላይክ አሪፍ ነገር ቡትስትራፕ ማድረግ ምናምን ነገር ደስ ስለሚለኝ ሊሆን ደስ ስለሚመቸኝ ላይክ ያ ኢንፍሉዌንስም ሊሆን ይችላል it's something that got me to the በደንብ ኢንቨስት እንዳደርጌ ላይክ ሞር ኦፍ ዲዛይን ሲስተሞች ላይ ምናምን ነገር so yeah if you have time just go through the source code and እና ራሳችሁ ቼንጅ እያደረጋችሁ ማየትም ትችላላችሁ። ኦኬ ዋሪፍ ይህን ላይን ኦፍ ኮድ ባጠፋው ምን ይፈጠራል ምናምን ነገር ምናምን እያላችሁ ቼክ ብታደረጉትም you can literally see the effect እና you can literally translate that to your project and now you can build on top of that አሪፍ የሆነ ነገር so yeah that's my recommendation. እሺ ጥያቄዎችንም እየጨረስኩ ነው። ሁለት ጥያቄ ብቻ ነው የሚቀረኝ እና ጥያቄ ያላችሁ ካላችሁ ላይክ ማዘጋጀት ትችላላችሁ እስከዛ። የመጀመሪያው ከሁለቱ አንደኛው ጥያቄ ምንድነው ላይክ ስለ ቴሌግራም ኮሚኒቲ ቅድም ስትነግረኝ ብዙ እዚህ ቴክ ኦር ይሄ ዴቮችን ለማየት እንደሞከርኩት ኮድ ናይት ነው እንትናቸው ሲመጡም ላይክ የሆነ ነገር ስታይ ባክግራውንድ ላይ የሆነ የኮርናይት ኮሚኒቲ ያለ ምናምን ነገር አንተም ሃይስኩል ላይ የሆነ ኮርናይት ላይ ቻት እንደምታደርግ ነገር ነግረህን ነበር እና እንዴት ነው የቴሌግራም ኮሚኒቲ ስለ ላይክ ያንተም አለ የክንፍሽ ፋርም እና እንዴት ነው የቴሌግራም ኮሚኒቲ ጥቅሙን ላይክ አንተን ምን እንደጠቀመ ኦልሬዲ ነግረህናል እና ላይክ ከታይም ማኔጅመንት አንጻርስ እንዴት ነው? ለምሳሌ እኔ ፐርሰናሊ ያለኝ ችግር እንትን ማለት ላይክ የሆነ ነገር ገብተህ አለመውጣት የሚባል ነገር አለ እና ከታይም አንጻር የሆነ ጊዜ አይፈጅብም እዚህ የሆነ ነገር ስታደርግ ላይክ ቻናልም ላይ ስትፖስት ኦር አክቲቭሊ የሌሎች ቻናል ላይ ፓርቲሲፔት ስታደርግ ምናምን እና እንዴት ነው የምታደርገው? እንዴት ነው የምታስኬደው አብረህ? ኦኬ እኔ እንዳልኩ ከቅድም ጀምሮ አምናት ጉዳት ታይም ማኔጅመንት የሆነ ፋንሲ የሆነ ወይ የለኝም ግን እንዳልከው ኮርዲናይት ዊዝ ላይክ ማይ ቤዝን በጣም ስቲል አሁን ፐርሰናሊ ፕሮጀክት የምሰራቸው ልጆች ጋር ስቲል የተዋወቅኩት ቢኮዝ ኦፍ ኮርዲናይት እና ኮርዲናይት ኦጂስ አር ሪሊ አሜዚንግ በጣም አሪፍ ልጆች ናቸው። ላይክ ናት ኦንሊ ኦን ቴሌግራም they are like in person በጣም አሜዚንግ ልጆች ናቸው and it was worth of knowing them ግን እንዳልከው because like ሁሉም አሁን እንዳልከው አሁን ለምሳሌ if you know telegram community like in ቢካን or in ፍሮክቴዝ or in ቻፒን in you see that like there is like those are like have their own niche አላቸው like their own በቃ የራሳቸው የሚሰሩበት አለ። አሁን ለምሳሌ if you see the chappy Python so like at some point ስለ ፓይተን ከራሱ ኤክስፒሪንስ ሼር የሚያደርገው ነገር አለ። you get to learn Python more with him so go to that እና if you go to the Beka he is more of JS TypeScript ecosystem and now you get to learn like a lot from him እንደዛ አይነት ነገር ምናምን ትሬንድ ነገር ስላለ like every time they just post
እና ላይክ እና ፍራውልም ሌሎችም ላይክ ፍራውልም ረስትም አለ ለፍራውል ደግሞ ረስትም አለ ብዙ ኮሚኒቲ አለ ላይክ you can literally see their own niche እና you can interact with that niche and you can learn about that niche as well. So even though you are not interested in the Python, it is good to know about the good side and the bad side of Python. So not for the future, you don't know like uh, if that might interest you ኢንተረስት ሊያደርግ የሚችል ነገር እንደሆነ አታውቅም። ምክንያቱም ብዙ ማታውቀው ነገር ያ ስለዛ ነገር ስለማታውቅ እነዛ ሰዎች ናቸው they just give you a glimpse of like what that is ነገር so እነዛ ነገሮችን ከሚያውቅ ሰው እና ኤክስፒሪየንስ ካደረገው ሳይት ሰው ብታውቅ it would be good እና even like for my inspiration like for trying out like programming language even like for um, let's say for our experience about Rust really inspires me now and trying to do something with Rust it was something helping me it's not, I didn't do that much with Rust I just do like basic on problem solving competitive programming in a robot and like it was really amazing to kind of see like what's the downside what's the good side and now like the point of why like in the all programming yells and what they are trying to solve and what like what other language my ያልሰራው ነገር እና እነዛ ላንጉዌጅ የሰራው ነገር እና የሚለውን ነገር ትማርበታለህ ምክንያቱም people definitely choose the programming language because of the ማስቀኘው so and beside to that you get to learn NDBs like the internal stuffን ሚስ ያደረጉት ነገር እና ኦኬ ያ ላንጉዌጅ ምን ያመጣው ነገር አለ in terms of optimization ሊሆን ይችላል in terms of አዲስ አርኪቴክቸር ተጠቅሞ ሊሆን ይችላል or something እና የሆነ trying to optimize የሆነ ነገር optimize ለማድረግ ነው ሌላ ላንጉዌጆች ሊወጡ የሚችሉትም እና ላይሆንም ይችላል ግን like እነዛን ኮንሴፕቶች ምናምን ነገር ከብዙ ሰው ስለምትማር እና ከብዙ ሰው ጋር ኢንተራክት ስለምታደርግ it's definitely worth of እነዚህ attending እነዛ ነገሮች if you have like not full time ስራ ብትሰራ like once you have like የሆነ የምትሰራው ስራ ትንሽ ከጨረስክ በኋላ just go for it እና just read something እኔ እንትንም የሆነ ማንበብ ስለሚመቸኝ like ብሎግም ካነበብኩም ወይ ብሎግም መጻፍም ካለብኝ ምናምን it would be good to እንደነዚህ አይነት ቫሪቲዎችን ቴስት ማድረግ so yeah that's what I can say ቴሌግራም ላይ በጣም ብዙ የቴክ ኮሚኒቲ ነው ያለው ደስ የሚል ኮሚኒቲ ትልቅ እና ላይክ እንደ ዩኒቨርሲቲ ከምታገኙት በላይ የተለያየ ቅድም እንዳልከው የሆነ ቻናል ላይ ኦር የሆነ ኢንዲቪዥዋል የሆነ ነገር ላይ ፕሮ ነው ጎበዝ ነው የሆነ ሰው ደግሞ የሆነ ነገር ላይ ጎበዝ ነው እና ይህን ኮምባይን ማድረግ ለሚችል ሰው የቴሌግራም ኮሚኒቲ በጣም አሪፍ እንደሆነና ብዙም መማር እንደሚቻልበት ነው የተረዳሁት እዚህ ራሱ አብዛኛው እዚሁ ኮሚኒቲ ላይ ያለ ሰው ስለሆነ ይሄን መናገር የሚጠበቅብን አይመስለኝም እና ቴክ ነርድ አሉ እና ዴቭ እና ሆፕ እና አማኒ ብቻ ብዙ አሉና ላይክ ጆይን ያላደረጋችሁ ካላችሁ እዚህ ያላችሁ ላይክ አሪፍ ኮሚኒቲ ነው ያለው የኔ ኤክስፒሪየንስ አሁን እዚህ ጋር የሆነ አንድ ቻናል እንትን ሲደረግ ከሌላው ሼር ስለሚደረግ ላይክ ሊንክድ ነገር ነው የሆነ ኮሚኒቲው እና እንደዛ እያደረጋችሁ ላይክ ሁሉንም ኮሚኒቲ ጆይን ለማድረግ ሞክሩ በጣም ጥሩ ስለሆነ ለማለት ነው የመጨረሻ ጥያቄ ደግሞ ላይክ አድቫይስ ለመጠየቅ ነው እስካሁን እንግዲህ ሰምታችኋል ክንፍሽ ላይክ ብዙ ነገር ነው የሰራው ብዙ ነገር ላይ ያለበት አውትስታንዲንግ የሆኑ ነገሮችን ሰው መሞከር የሚፈራበትን ነገሩላ ሰርቷልና ካንተ ምንማረው ነገር ይኖራል ላይክ ቢግነሮች አሉ እዚህ ላይክ ሪካርድ ይደረጋል ይሄ ኤፒሶድ እና የሚሰሙም ይኖራሉ ሼር የምናደርግላቸው ልጆችም ይኖራሉና ለነሱ የምትመክራቸው ነገር from your strengths እና ደግሞ ይሄን ነገር ባደርገው ብለህ የምታስባቸው ነገሮች ካሉ ላይክ ምክር አዘል ነገር እንትን በለንና ከዛ Q&A አይነት ነገር እናደርጋለን ይሰማል ድምጼ ይሰማል ኦኬ
እኔ እንጃ ምክር ሳይድ ብዙም ጎበዝ መካሪ አይደለሁም። ኦኬ ፎር ቢግነርስ እኔ እንጃ የኔ ፓዝ ላይክ የኔ ፓዝ ኢስ ዋዝ ላይክ ኢትስ ናት የሆነ ኮምፈርተብል የሆነ ፓዝ አይደለም ስለ የሆነ ኮምፈርትድ ሆነ ምናምን ምክንያቱም ላይክ ኢማጂን ላይክ በ ላይክ the first programming being C እና you have no idea about what the memory is like what the thing works behind the scene ይሄ memory management ላይ በተለይ ካላወቅ it's all about memory like when you come to low level language እና if you did know about memory and how memory works ምናምን ነገር የሚለው ነገር ካላወቅ it gonna be like something hard በጣም ከባድ ነገር ነው የሚሆንብህ ምክንያቱም ስትሬንጅ የሆኑ ወርዶች አሉ ምናምን ነገር ግን ላይክ እንዳልኩ ፎር ቢግነር ከሆናችሁ ላይክ ጀስት የሆነ ይሄ አንድ ነገር ለመማር የሆነ ብዙ ሰው ቪዲዮም ሪኮመንድ ያደርጋችኋል ግን ቪዲዮ አምናት ሴይንግ ቪዲዮ በጣም አሪፍ አይደለም እያልኩ አይደለም ግን እንዳልኳችሁ ጊዜ ካላችሁ try to combine both of them like ቪዲዮ እና መጽሐፍ ግን like መጽሐፍ is gonna be like the absolute source of እንትን ማለት ነው even like at some point በደንብ ኤክስፒሪንስ ሆናችሁ እንትን ካላችሁት you can አሁን ለምሳሌ አሁን if you have experience with ለምሳሌ anyone working with web they know ለምሳሌ next.js ላይ ሰርቶ የሚያካለ they know how caching system works አሁን caching system by default it is as የሆነ default caching system on aggressive cache ነው የሚያደርገው aggressively so you cannot you should have to opt out to do some stuff ግን ያው እንዳልኳችሁ እነዛ ነገሮችን በመጽሐፍ ወይም በዶክመንቴሽን ስላነበኩት like it was easy to me like to go to source code እና የሆነ like some like you can literally open source ስለሆነ you can literally see the things that's going on እና you can literally the place that they messed up ወይም የሆነ ማስተካከል ያለባቸውን ቦታዎች ምናምን like you can literally point it out there so እንዳልኩ like እነዚህ ነገሮች you won't get it from እንትን ቪዲዮ እና if you have enough time combine both of them if you want to go to በአሪፍ ፔስ መሄድ የምትፈልጉ ከሆነ መጽሐፍ ማንበብና እና don't miss the basics በተለይ ቤዚክሶቹ ሚስ አታርጉ በተለይ I wish people go through the C እና C++ በደንብ ነው like C እና C++ ላይ በደንብ ከሄዳችሁ I don't think ሌሎች ላንጉጆችን አዳፕት ለማድረግ ያን ያህል ሰዓት የሚፈጅባችሁ አይመስለኝም because like if you get to know that the low level the like እነዛ ፓይተን ምናምን ላንጉጆች they provide high level abstraction to interact with the low level ማለት ነው so እነዛ ነገሮች ምናምን አዲስ አይሆንባችሁም except like how they just do it like the አንድን ነገር ምክንያቱም they provide an abstraction between it you might not have an idea about like the thing in the middle so soon part you can explore it ግን ያው እንዳልኳችሁ low level ከተብትማሩ it would be good ግን ካልተማራችሁ it's fine ግን ያው just መጽሐፎችን ማንበብ መጽሐፍ ማንበብ like አሪፍ የሚሆነው እሱ ነው በሱም እንትን ስላልኩ ነው ከሱ ተነስቼ አሁን like more of documentation wise ላይ ስለማተኩር ይሆናል ግን ያው ዶክመንቴሽን ወይ መጽሐፍ ነገር if you are experienced እና በደንብ እየሰራችሁበት ዌብ ላይ እየሰራችሁ ካላችሁ or any kind of ዌብም ባይሆንም like any kind of product ላይ የምትሰሩ ብትሆኑ like የሆነ ፔፐሮች ወይ መጽሐፍ የሆነ ፕሮፖዛል like እንደዛ አይነት ነገሮች it's like words of reading so እንደዛ አይነት ነገሮችን ነው መክረው so yeah that's what I can say yeah እሺ እኔ የኔን ጥያቄዎች ጨርሻለሁ እዚህ ጥያቄ መጠየቅ የምትፈልጉ ካላችሁ እጃችሁን አውጡና ላይክ አንሚት አደርጋችኋለሁ ኦኬ አይ ገስ ማንም የለም መሰለኝ የለማ I guess yeah መሰለኝ ያ ብዙ ነገር ከቨር ስላደረግን መሰለኝ ማ የሆነ ሰው ማን ነው
እኔ እንጃ የሆነ ሰው እጅ አውጥቷል እኮ ጠፋብኝ። ኦኬ ተሳስቼ ነው። እሺ እንግዲህ የቴክኢት ፋሚሊ ዛሬ የዛሬው ኤፒሶዳችን እዚህ ጋር ያበቃል። ብዙ ትምህርት እንዳገኛችሁበት አንጠራጠርም እና ክንፍሽ በጣም ነው የምናመሰግነው። ካለ ጊዜ ላይ ቀንሰ ላይክ ብዙ ነገር ነው የተጨዋወት ነው። ከምክሩም ላይክ ከአንተም ኤክስፒሪየንስ ብዙ የምንማረው ነገር አለ እና ሪከርድም ስለሚደረግ ብዙዎች ይሰሙታል ይማሩበታል ብዬ አስባለሁ እና በጣም ቴንኪው በጣም። አረ ችግር የለውም። ኖሪስ ደህና ደሩ። ኦኬ ጋይስ ባይ ጋይስ።